Kisi mwanchu murigeria mega yoko base kegetambe batabwati chinchira cyo kwegenderia ase amagimabo nigo bono abamenyi kurwase kenyoro kya Manyansi imeye ward ya Monyere bunge ya Kitutu chache North ase county ya Kisi banyara chiko bakwanya barabo banyana kwegenderia asense moyo gusira na chisemi emeyega nabo igo bonchoria amono boremi bagukwana nigetasini kiga kyagetembe no mutendio bo Richard Makori nigo bono banyara ko bagoteba iyenegati yemiro biririre asumo chaka no bugo cyakwane kyabona sama tukaribusyo mbachiko nyara ko bakwegenderia nago kinani asenchira irengiya bunago tumanyo muri Kito Daniel ntiri Asege kegetambe abamenyi kurwa sensemo ya Manyansi imeye ward ya Monyere ase bunge ya Kitutu chache North etibanya kwenyoramo asogosanga ekerenge kemo na gukonya na kibugima amaga yo kweroberia abamenyi bense miga nigoli tukolero barenge ne kibakogokera niye nkubwatekana no gochakigwa kwa Manyansi Universal Welfare Association ekyo abamenyi bense miga bachakia litukolero wetraso kubwaterana bakoragwa na Richard Makori Steven Abuga Mosiara egati yabanda bange egikundi bachakia bene bali ne kirenga kyo kugendera gosirena na Monasi Chisemi asama bebo igo weikanange wetraso gosegetana bunencheremo yugo sirio botaka tokarabano ntoko muri community gato bogere mechanda twensi na mantabamo ntatu manyo ya kirani gete twensi bito bogere mechanda yeto tuekonye tuika chibesa china ntwaga nema kongonse ato bwato na education amangana we monto motaka omwana go sinyo school pi bakoti school wa college gatete nsingiri warwa ina ko sene certificate no Nyankisi Polytechnic singiri warwa ina ko tana biseto 100 eri warwa chatoka mwana wende school ene njo agache kinyoru yeto na tokine pamoja unabantabamo ukwana chinga kecho abamenye baiga nigo bagokere getambo kirekeiga nagotabuna ekiga negekundi kerengete koleto bomo ase baene kebuna babekire kitaboti cyabensemo manyinchiria cyage siasa ubunencheremo yoko ene kebuna basiranire twatebigwe kere omochio twara litoke tiro bantu bwate gusiri itobu abangina ntorara esikeli tosimekeli nawo tosimeke chinsaga esuguma tosimeke gari nonyenge sona sukunyuma se ngombe korara emote wesuguma gokwamo egetungu lero nebite bibere 10 osimeke egetungu ebitenga 5 byaletere 200 Mungu sabenga kie tubwaterane tokole omokia kigende nakyo kimoke igoro no nebirogo eke tokwana twasanga imbagole tebirogo byatokonya njebweka nago kire kyere ngecha abantu baitikiro muitoyo ntuchikogenderie kinyoleke gitu na ndendo chikokora emechande yetoko batokonyora sebinyoro basegetwa bwego kwebwaterania hasi chinchira ao chokwanyorere ngeria egati abo gokoro bulimi obonchoria na yenda mange eliwe kinya nechinga kecho baru koboria gocha sabarai kurwase county ya Kisi ne county ya Nyamira wose yokoboko na kubasira elio konyore bintu baganetie kwegendereria asoko konye kinyoleke ntoganetine intwe ndoganetie birogo libaga agokomboa ebese twamwe birogo ebi twamwana ebese iwo konyoronga twakonyire family iyo asara nene mono kubwa Ngurubadrege taseni kyagetembe kureiga Manyansi meye bunge ya Kitutu chache North ase county ya Kisi letere nengoro ku Daniel Untiri